Pues 24 horas comiendo lo que yo quiera. Por fin habéis sido buenos conmigo. Ya sabéis, dejad ideas en los comentarios para el próximo capítulo. Y empezábamos el día paseando al perro, con un frío increíble. Y cuando llegué a casa me apeteció desayunar tortitas. Hoy elegía yo, así que me hice unas tortitas. Que a ver, no seré yo chef, pero cuidado qué pinta tenía esto, La verdad que no os voy a mentir, estaban increíbles. Después me tuve que afeitar porque tenía que grabar una campaña, que ya soy un tiktoker importante. Lo que pasa es que me dejé este look y me dijeron que les recordaba a alguien que me lo quitara, que no les gustaba. No entiendo por qué. Cuando acabé de grabar tuve que salir a hacer unas cosas y aproveché para darme un capricho. Entré y me compré chocolate Jangly, que la verdad me comí media tableta nada más salir del sitio. Cuando llegó la hora de comer no sabía qué hacerme. Me dejé guiar por mis instintos y me apeteció hacerme un bocadillo de tortilla. No me preguntéis por qué. Un poquito de salsita BBQ y pa' dentro. Y de postre me acabé el Jangly que quedaba poco, mientras veía el último vídeo de Plex. Por la tarde la verdad que no hice mucho, me fui a entrenar, a hacer cositas como estas. Y a mí entrenar me da mucha hambre, así que llegué a casa y me comí este pedazo de plato de pisto que hizo mi madre, que es de mis cosas favoritas del mundo, con carne picada. Después nochecita de Fortnite tranquila y aquí acabo el día y nos vemos en el próximo capítulo.